ARSAr amir Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye dua goijjé dé onorá de asé, onoráttu yad asé dé óibo. Át tuli dua goró, yián dua goró dé. Ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham goré dé óile, ya Allah, onorá bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol asé, amir ókkol asé, kamander ókkol asé, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jamat aiyóre poriborton mazé tíya gorók, taaki muúmikka 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya no ók. Bekkúne Allahumma amin hoó. Allahumma amin. Zulumkar ókkole Allar sámne endilla dua goré dé, onorá honó musolmanottú fúinno de asé né? Onorá ekká báfi só, onorá báiya.